Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ Ижкаре Россилэн президентэз лыктоз. Владимир Путин «Калашников» концернэ вуылоз. Отын со пыриськоз Россиысь машиностроительёслэн союззылэн бюроезлэн но оборонной предприятиослы юрттонъя лигалэн кенешоназы. Та сярысь верамын Кремльлэн сайтаз. Владимир Путин «Калашников» концернэ вуылӥз вал ни. Туннэ но азьвыл сямен ик азьмурт пумиськоз предприятиысь егит ӧнерчиосын но научно-технической ӵошатсконъёсын вормем пиналъёсын. Со сяна тодматскоз «Купол» заводын ожгар но граждан продукци поттон технологиен. Та нуналъёсы предприятилы 60 ар тырме. Ватсалом на, Удмуртие лыктонэз сярысь президент вераз вал меӵак герӟет дыръя. Солы ӝожтӥськиз куашкан кылэ вуэм коркан улӥсь нылкышно. Владимир Путин соин пумиськыны оскытӥз. Онлайн герӟет котькуд кивалтӥсен. Табере Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы кыӵе ке ужпумъёс сярысь веран понна одно ик резиденцие вуоно ӧвӧл, ивортон гинэ гожтоно. Таӵе ялон лэсьтӥз Александр Бречалов муниципал кивалтӥсьёслэн дышетсконазы. Будет два канала. Один для всех муниципальных образований, второй вайбер-канал будет для глав муниципальных районов и городских округов. Тем самым мы будем с вами, что называется, в режиме онлайн. Единственное, когда я буду недоступен, когда, наверное, буду лететь в самолёте. Много и спать. Ну, начнём. «Университет компетенций» куинь нунал мынӥз. Со куспын пӧртэм мастер-классъёс ортчизы. Кылсярысь, кызьы кар яке гурт аспӧртэмлыкез брендозь будэтоно, нош со бӧрысь коньдон но мед ваёз. Муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы, татын соос 300 кузя, зэмос школаен катя дугдылытэк гожъяло. Соослы выльысь но выльысь уж сёто. Йырлы шутэтскыны дыр ӧвӧл. Одӥгез спикер мукетыныз воштӥське. Ваньмыз со азьланяз валтӥсь ужпумез улонэ пыӵатыны юрттыны кулэ. Александр Бречалов пусйиз, ВВП вить ар куспын кык поллы йылыны кулэ. Соин ик дышетскон азьланяз но луоз. Мукет сессиосын кивалтӥсьёс борды итӥськозы ужбергатӥсьёс, катрадлыкез чакласьёс. Зоро куазь сэрен туэ тополь мамык беромыса пурӟыны кутскиз. Гужем лымы трос адямиослы зэмос курадӟон вае. Соослэн шуканзы пытсаське, синъёссы гордэкто, мугоразы потосъёс кылдо. Эмчиос оскыто, тополь мамык ас понназ аллерген уг луы, но со мукет писпуослэсь сяськаоссэс, пыльцазэс, сюралзэс нуллэ, мукет но сюлмаськонъёс вае. Со же как, слушай, как пух. Пухез но может вызвать раздражение слизистых, допустим, дыхательных путей. Ачиз пухез пыре ук, со тоже уме но пыре. Вот со раздражает, ачиз но может вызвать вот эти аллергические. Ну и носитель можно шуыны тоже. Сюраллы аллергиен курадӟисьёслы юрттыны быгатэ вакцинация, но сое толалтэ пуктыны кулэ, шуо эмчиос. Нош али соос ӵекто маска нуллыны но корка пушкын ӵемгес тузонэз утялтыны. Нош соин ӵош тополь вань писпуос пӧлысь тужгес но пайдаё шуыса лыдъяське. Омыре кислород со кадь нокудӥз сётыны уг быгаты. Соин ик топольёсты каръёсы туж трос 50-тӥ аръёсы мерттылӥзы. Али тополез мукет выжыысь писпуосын воштон уж мынэ. Ас кужыменызы гурт стадион лэсьто Шаркан ёросысь Петуньки гуртын. Спорт огетэз ӝутонын тыршо дышетскисьёс, быдэ вуэм гурт калык, возёс. Уксё кыскыны тыршо пӧртэм элькун но ёрос конкурсъёсы пыриськыса но. Кык ар талэсь азьло кутскем уж вуоно арын ӵапак ёрос гурт гужем спорт шудонъёслы быдэсмыны кулэ. Ольга Широбокова куинь эшъёсыныз ӵош ужанъя лагерьын тырше. Школаын дышетскисьёс гуртазы выль стадион лэсьтонэ пырисько. Тямыс нунал ӵоже котыртэмзэ буялозы, бӧрысь сяськаос мерттозы на. Заборез нырысь куриттом сое, собере красить каром. Коньдон. Мон ябен трос басьтом, шуо. Петуньки гурт стадионэз кык ар талэсь азьло лэсьтыны кутскизы. Нырысь ик та интыын сылӥсь вуж юртъёсты сэрттӥзы, писпуосты утялтӥзы. Инты юнме быръемын ӧвӧл, вӧзаз ик школа. Татчы куинь гуртъёсысь нылпиос дышетскыны ветло. Озьы ик сюрес дурысь спорт объект та гуртъёсын улӥсь калыклы но матын луоз. Лэсьтӥське пока на спонсорские деньги, и тоже в основном всё субботникъёсын, калыкен, егитъёсын люкаськиськом, школьникъёс, безработныйёс тани милям кин вань. Всё вот тӥни соосын ужаськом, пока ужъёс сыӵе нуэмын. Туж бадӟым юрттэт сётӥзы, соослэн юрттэтсы кӧня но быгатысал мы сельхозпредприятимы. Туэ гурт администрация тужгес усто муниципал кылдытэт конкурсэ пыриськиз, кыкетӥ инты басьтӥз. 70 сюрс манет мыноз спорт огет котыртӥ тыл кыскыны. Корт кенерен котыртыны юрттӥзы мувӧй поттысьёс. Туэ судьяослы чаклам интыез вуттозы, липет вӧлдозы. Огет быдэсак туала куронъёслы тупалоз. Основное татын луоз, это футбольное поле, беговая дорожка, 100-метровая дорожка, тэтчаны кузьдалая, ямаз. И газон, наверное, думаю. Луоз на судейский домик тани пичияк. И луоз трибунаез зрительёслы, учкисьёслы. Коньдонзы тырмыт ӧвӧл на, соин эшшо одӥг «Устойчивое развитие села» федерал программае куриськон келязы. Милям отын вал по асфальтированию проектмы пыртэмын, по приобретению спорткомплекса для сдачи норм ГТО. Но ми туэ участвовать каром шуим ини, заявиться кариським, обязательно со проектэнымы ик доделать-томы всё, чтоб дырыз дыръя сдать-тыса, и малпасько, что, ну, а так район юртэ, конечно, если по программе ӧз ке пӧрмы, район басьтэ ас вылаз ответственность и беговой дорожка асфальтированная полностью за счёт районного бюджета лэсьто. Вуоно тулыс стадион дась луыны кулэ. Чапак татын вуоно арын ортчозы ёрос гужем спорт шудонъёс. Нош толалтэ школьникъёслы ёрос фестиваль радъяны чакламын. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош вӧзазы ик Мувыр Вишур гуртын дасясько «Бык-бык» фестивальлы. Татын ортчыны кулэ ужрадлэн кыкетӥ нуналэз. Куноосты пумитаны татын площадказы дась ини. Чакламъёсъя, соос гуртэ 100 пала куноос вуозы. Нуналлэн нырысетӥ люкетэз финн-угор калыкъёслэн вашкала сиён-юонзылы сӥземын луоз. Сиён-юонлы сӥзем лекциос лыдӟозы музейын ужасьёс. Кыкетӥ люкетсэ нуозы Мувыр Вишур гуртысь культура юртысь ӧнерчиос. Возьматӥськомы ву ваён обряд, выль кен ву ваёз обрядэз сыӵе возьматомы. И луоз показ, демонстрация моделей. Тоже лыктозы дорамы Играысь, Завьяловысь заявка вань ини, Глазовысь вань, модельёс возьматозы удмуртской дӥсьёсын. Глазовъёс возьматозы кухонной утварез, тоже демонстрация луоз. Ну, кин выльысь лыктоз на, заявкаез принимать кариськомы. Оло нош вуоно арын ини шаерысь калыкез но лыктэм куноосты шулдыртоз мукетыз Бурановский фестиваль. Та юан сётэмын вал Евровидениын вормем песянайёсын элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы. Александр Бречалов тодматскиз быдэс дуннелы тодмо коллективен. Тодматскон кутскиз клуб бордысен. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясез культура юртлэн котькуд сямен висъетаз пыртазы. Одӥгаз интыын но ӝожтӥськем ӧз кылӥськы. Брангуртысь песянайёс коллективен кивалтӥсь Ольга Туктарева ӝожтӥськисьёсты уретӥз. Ну, пойдёмте, нам ещё поговорить же надо. Что там у вас, какие проблемы? У нас нет проблем. Нет? У нас проблемы, нет у нас проблем. Соин но луоз кивалтӥсь. Песянайёсын тодматскемез бӧрсьы соку ик ачиз но юрттэт чектӥз. Я знаю, мне адресовали просьбу по автобусу. Мы за вами на постоянной основе закрепим автобус, забрендируем его, как это нужно сделать. И это будет ваш автобус, чтобы вы ездили. Какие ещё нужны для поездок, для выступления, там, средства, ещё что нужно, вы мне скажете, мы всё это сделаем. Здесь проблем не будет никаких. Ну, мы не против. Я понимаю, что вы... Вераськонлэн та люкетаз Ольга Туктарева выльысь ӧз чида. Идеальные условия сейчас для жизни, идеальные. Пусть в других сёлах будет тоже более-менее, девочки, имейте совесть. Татын ик вераськон ӝутэмын вал Бурановский фестиваль сярысь но. Нырысьсэ со ортчиз 13-тӥ арын. Радъямын луыны кулэ вал туэ но, но та дырозь чуз. Бречалов пусйиз, со одно луоз, со сярысь кенешон мынэ ни. Но татын чурыт курон чузъяськиз. Та фестивалез уг яра ортчытыны циркын. А он что, в цирке у вас проходил? Да. Гурысь перепечен но турынэн пӧсь чай юон вискын песянайёс веразы на пӧртэм кунъёсы вуылэмзы, калыкен пумиськылэмзы, отысь улонлы паймемзылы. Если вопросы какие-то, критика, звоните, пишите, буду прислушиваться. Нету критики, нету. Да ладно. Вы ж так аккуратно через Финляндию подводите, я же чувствую. Песянайёсын тодматскон трос азьпаллы кужым сётӥз, берло пусйиз элькун кивалтӥсь мерлыко вотэсысь бамаз. Соос Удмуртилэн гинэ ӧвӧл, быдэс Россилэн данъяськонэз. Роман Вагинов, Елена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.